Haleluyas, Tswv Yexus Khetos Naxales tus zoo kawg nkaus, kuv txiv Vajtswv tus dawb huv tag li nyuag, ua tsaug rau koj. Peb sawv daws ua tsaug rau koj tso koj lub hwj chim nplaim hluav taws cig lam lug los kav nkaus peb txhua txhua tus. Cia koj tus Ntsuj Plig dawb huv tswj kav peb lub siab coj peb kom peb kawm koj txoj lus ntawm no yuav pab tau peb thiab yuav hauj lwm rau peb txhua tus. Tswv Yexus Khetos, yog ua tsaug koj, koj zoo kawg nkaus. Koj txoj lus no muaj sia thiab koj txoj lus yuav nyob mus ib txhis thiab koj txoj lus no yuav los ua hauj lwm rau peb txhua tus ntawm no ntag. Vajtswv ua tsaug koj, es koj foom koj hmoov koj txoj lus ntawm no txhua leej txhua tus uas tau hnov lawm, koj yuav pab rau lawv kom lawv nkag siab txog txoj kev hlub kev zam txim rau yam ua rau yus mob ntawd Vajtswv, es kom peb tawm tau tej yam nyuaj nyuaj ntawd los nyob rau hauv koj txoj kev thaj yeeb. Yog ua tsaug koj los ntawm Tswv Yexus npe kuv thov, amen. Ces peb yuav sib cog kawm ua ke lub ntsiab lus tias zam txim rau yam ua rau koj mob. Yam ua rau koj mob no mas zoo nkaus li hais tias yus tej me tub me nyuam los lossis yus tej txheeb ze lub zej lub zos los yus pawg ntseeg los yus cov thawj coj los lossis yus tej txij nkawm los leej twg los yeej yom, es nyob hauv koj lub neej es tau ua rau koj mob heev na yom, es koj yuav zam txim tag nrho rau nws kom koj thiaj tawm tau qhov ntawd mus na na. Zoo nkaus yog peb tsis kam zam txim rau ces peb tsis kam tso qhov ntawd mus no ces qhov ntawd mas txawm yog tus neeg thiab koj tsis nyob ua ke los qhov mob no cia li muab koj khi xyoo cia lawm no na. Tab sis thaum koj paub txog txoj kev hlub kev zam txim ntawm no na, ces koj chua tawm ces koj dim plaws tam sim ntawd li ces Ntxwg Nyoog khi tsis tau yus li no na. Ntxwg Nyoog no mas nws muab tej kev uas nim no nyuaj siab tej kev txhawj kev ntshai ntawd coj los xauv yus coj los khi yus cov sij hawm ntawd xwb no, ok. Ces nyob rau qhov nab npawb ib ntawm no tias kev zam txim thiab kev hlub no na. Zam txim rau tus ua rau koj mob yog qhia tias muab txhua yam uas nyuaj nyuaj nyob rau hauv koj lub siab lub neej tso mus thiab txhob nco qab txog lawm. Yexus hlub koj thiab nws yuav hloov koj lub siab mus rau qhov zoo. Qhov dhau tag los ua tsis tau, tab sis pib qhov tshiab yav tom ntej no na. Rau qhov Vajtswv mas nws qhov dhau tag los ces uas nim no txawm peb yuav ua li cas ua tsis tau, tab sis mas Vajtswv mas nws pib qhov tshiab rau peb no yom. Zoo nkaus li yus nyuaj nyuaj siab tab sis yus thov Vajtswv ces Vajtswv muab qhov nyuaj ntawd tshem tawm, ces Vajtswv hloov qhov tshiab rau yus, Vajtswv ces ua rau yus muaj txoj kev xav txawv xav tshiab, yus nyob thaj yeeb no na. Tab sis yog yus pheej tuav rawv qhov ntawd no ces koj thov Vajtswv npaum twg los Vajtswv yeej tsis tshem li, mas yuav tsum tso plhuav rau Vajtswv tiag tiag no na yom, mas Vajtswv thiaj tshem qhov ntawd tawm ntawm yus mus no na, ok, cov ntseeg. Zoo yam li tias txawm yuav muaj yam dab tsi los tshwm sim nyob hauv koj lub neej es nyuaj tshaj plaws ua rau koj mob, ua rau koj txhawj koj ntshai ntau yam ntawd los yus tsum tau xyaum los thov Vajtswv es muab tso rau Vajtswv no kom Vajtswv hloov yus txoj kev xav no na. Ces thaum Vajtswv hloov kiag lawm no ces zoo nkaus li tej qhov twg txaus nyuaj txaus ntshai los zoo nkaus yus tsis nyuaj siab yus tsis ntshai li lawm no na, amen. Es kom peb nkag siab txog tej ntawm no yom. Ces nyob rau Efexaus tshooj 1 nqe 7 hauv Khetos tau peb thiaj tau txais kev txhiv dim, vim muaj nws cov ntshav yog peb tau txais kev zam txim ntawm peb tej kev txhaum raws li Vajtswv txoj kev hlub muaj nplua mias no na, amen. Ces nyob rau Efexaus tshooj 1 nqe 7 no mas Paulus thiaj tau qhia cov ntseeg nyob rau Efexaus ntawd no na, hais tias txoj kev uas txhiv koj thiab kuv peb dim no yog los ntawm Tswv Yexus cov ntshav no na. Ces thaum Tswv Yexus cov ntshav nrog rau peb lawm es nws los ywg peb lawm ces nws los zam txim rau peb lawm no na. Ces yog ntawd peb thiaj tawm tau ntawm txoj kev txhaum ntawd no na. Ces thaum peb tawm tau ntawm txoj kev txhaum uas khi peb ntawd lawm mas Vajtswv txoj kev hlub ntawd mas nplua mias no mas tias zoo nkaus Tswv Yexus txoj kev hlub uas Tswv Yexus lub hwj chim ntawd mas nws tswj tau thiab kav tau yus tag nrho li no na, ok. Peb yuav tsum tso siab rau Tswv Yexus tiag tiag li os. Txawm yog tias peb tuaj kawm Vajtswv txoj lus ua ntu zus no los peb yog neeg ntiaj teb xwb ces qhov zaum nws raug rau yus ces yeej nyuaj heev rau yus yom, yeej tsis yooj yim na, yeej yuav siv sij hawm me ntsis es kom yus thiaj li ua tau thiab no na. Ces muaj ib co mas lawv txoj kev xav thiab lawv txoj kev ntseeg loj loj ces nkaus lawv hloov tau yooj yim tab sis muaj tej tug hloov tsis tau yooj yim no na. Ces koj yuav tsum mloog Vajtswv txoj lus los nyeem Vajtswv txoj lus maj mam hloov koj zuj zus es thaum yus ntseeg tau tiag tiag lawm ces qhov ntawd mam tiav rau yus tus kheej no na, ok. Ces yog ntawd muaj peb theem nyob no tias Yexus kev hlub, Yexus cov ntshav, Yexus kev zam txim no na, nco ntsoov li ntawd, ok. Nco ntsoov cov no. Ces qhov kev hlub no mas yog Tswv Yexus qhov kev hlub os no, tsis yog koj thiab kuv peb qhov kev hlub os. Peb neeg ntiaj teb peb leeg yeej muaj ib qho kev hlub, tab sis peb qhov kev hlub no mas nws tsis ua hauj lwm loj npaum li Tswv Yexus qhov no na. Peb txoj kev hlub ntiaj teb no ces yog thaum lawv hlub peb ces peb hlub lawv, lawv ua zoo peb peb ua zoo lawv, tab sis thaum lawv ua nruj ua tswv ua phem peb los peb yeej txawj ua pauj rov qab thiab no na. Ces nco ntsoov tias yog koj xav tau Tswv Yexus qhov kev hlub los nyob nrog rau koj no ces koj yuav tsum tau nim no xav tias Tswv Yexus koj twb hlub kuv lawm, ces cia kuv zam txim rau tus neeg ua rau kuv mob no na. Ces yus tshem tawm qhov mob hauv yus es zoo li ib tug mob es ntxhia na hauv koj lub siab tuaj na. Nws zoo no na. Ces peb saib nyob rau Kolauxais tshooj 1 nqe 14 tias hauv tus tub ntawd peb thiaj raug txhiv dim yog qhov uas daws lub txim no na. Ces yog ntawd nyob rau hauv Tswv Yexus Khetos qhov peb txoj txhiv dim ntawd no na, yog daws peb lub txim mas Tswv Yexus txhiv qhov ntawd ntag no na. Ces yog ntawd mas thaum Tswv Yexus nim no pib ua nws tes hauj lwm, nej pom tias thaum Tswv Yexus coj lawv cov thwj tim mus es Tswv Yexus mus thov Vajtswv tom lub vaj na es nws cov ntshav nrog rau hauv daim av ntawd na. Ces qhov ntawd Tswv Yexus twb pib ua qhov kev cai uas daws lub ntiaj teb no txoj kev txhaum, thiab cov av thaum Adas thiab Evas nkawd poob txoj kev txhaum no ces tag nrho lub ntiaj teb tej xyoob ntoo cov av uas peb tsuj peb nyob no puav leej yog kev txhaum tag nrho lawm no na. Rau qhov Vajtswv tsim Adas thiab Evas nkawd nyob hauv lub ntiaj teb no ces txhua yam nkawd tswj kav. Ces yog thaum nkawd tsis dawb huv nkawd poob kev txhaum ces tag nrho tej tsiaj txhu ib puas tsav yam poob kev txhaum nrog nkawd, thaj av los tsis dawb huv lawm, thaj av txhaum qias tsis huv lawm thiab no na. Yog ntawd mas nej pom tias thaum Tswv Yexus thov los thov Leej Txiv, nws cov hws nrog rau hauv pem teb nws cia yog ntshav na. Ces qhov ntawd nws twb los zam txim neeg ntiaj teb, daws neeg ntiaj teb lub txim thaum ntawd lawm no na. Ces Tswv Yexus yeej ua qhov ntawd tiav rau neeg lawm tab sis neeg pheej tsis paub, ces neeg pheej tsis kam los txais yuav qhov ntawd los daws neeg cov kev txhaum xwb na na. Ces yog hnub no nej twb hnov lawm no ces nej yuav tsum ntseeg es cia siab rau ces Tswv Yexus yeej yuav los zam txim tau rau nej. Nws zoo li no. Ces nyob rau hauv 1 Petus tshooj 2 nqe 24 tias nws ris peb lub txim rau hauv nws lub cev saum tus khaub lig ntoo kom peb thiaj tuag ntawm lub txim thiab muaj txoj sia nyob rau txoj kev ncaj ncees. Ces qhov no txhais tau tias thaum Tswv Yexus ua tiav saum tus ntoo khaub lig ces Tswv Yexus ev peb lub txim saud mas nws muab peb cov kev txhaum coj mus ntsia rau saud lawm no na. Mas qhov tias peb thiaj li tuag ntawm lub txim no mas txhais tau tias yog ntawm lub txim ntawm txoj kev txhaum ntawd mas nws khi tsis tau peb lawm os no na. Nws khi tsis tau peb lawm mas nim no peb thiaj tau txoj sia nyob nrog rau Vajtswv thiab Vajtswv txoj kev ncaj ncees lawm nws thiaj los tswj kav tau peb no na. Ces yog vim li cas peb xav tias yog li ntawd no peb lub txim ntawm txoj kev txhaum ntawd nws twb tuag lawm ua cas niaj hnub no peb tseem ua txhaum? Nej tsis xav zoo mas, yog peb tseem ua txhaum los peb thov Vajtswv, Vajtswv zam txim ces nws twb ua tsis tau dab tsi ne, ces zoo yam nws twb tuag ne, puas yog? Tus dab ntxwg nyoog nws yeej tsis muaj feem ua tau ib yam dab tsi rau peb ne. Ces yog li ntawd los saum tus ntoo khaub lig xwb na, nws ua tau na. Ces kom peb yuav tsum ntseeg li no no na. Yog dab nyoog tseem yuav ua txhua yam tuaj dag ntxias peb, ua rau txoj kev txhaum ntawd khi peb los peb rov qab los thov Vajtswv lees kev txhaum ntiab dab tawm mus, ces Tswv Yexus rov qab, cov ntshav rov qab hauj lwm. Tswv Yexus cov ntshav mas nws tsis tias ua ib zaug xwb, nws ua ib zaug tiav kiag rau ntiaj teb thiab tib neeg lawm na, tab sis nws cov ntshav ces yeej hauj lwm tas mus li tas hnub tas hmo li na, rau tib neeg ntiaj teb li no. Twb yog vim no mas peb thiaj li muaj feem qhov dim tau no na. Nej thiaj pom tias nej coob leej ntau tus, nej muaj kev nyuaj siab, muaj kev sib cav sib ceg, tab sis ua cas nej thov Vajtswv cas nej cia li dim, ua cas ob peb hnub nej rov qab raug dua? Yog txawm rov qab raug dua kev sim siab los ntxwg nyoog khi tsis tau lawm, rau qhov txoj kev txhaum ntawd nws tuag lawm no na. Rau qhov thaum Tswv Yexus los ua saum tus ntoo khaub lig tiav ces txoj kev txhaum tuag, nws tsis muaj hwj chim yuav khoom tau neeg lawm no na. Rau qhov Vajtswv nyob hauv neeg lawm, neeg nyob hauv Vajtswv lawm no na. Ces yog ntawd thiaj tias yog ntawd muaj tej kev txhab thiaj li kho tau peb kom zoo no mas. Yog ntawd mas cov kev txhab no mas txhais tau cas lawv hu kev txhab, tab sis mas cov qhov nqaij uas thaum lawv nplawm Tswv Yexus na, es uas to na, thaum lawv twb tsis tau muab Tswv Yexus mus ntsia saum ntoo khaub lig es lawv ntaus Tswv Yexus cov nqaij es nws siav tej kab tej kab es cov ntshav tawm los na, cov ntawd twb yog cov los txhiv peb cov kev txhaum los hauj lwm los pab peb na. Ces saum tus ntoo khaub lig ces Tswv Yexus ua tiav kiag completely rau saum tus ntoo khaub lig li lawm ces dab nyoog swb kiag thaum ntawd ces dab nyoog quaj nrov les, dab nyoog tsis muaj feem kov yeej li lawm no na. Amen. Ces ntawd nej yuav tsum xav txog tej no na. Nej yuav tsum xav txog tias Tswv Yexus thaum koj raug nplawm raug ntaus, lawv muab koj ntaus nqaij ntuag ntshav nrog ntawd, vim rau qhov thaum ntawd koj twb zam txim rau kuv lawm Tswv Yexus na na. Kuv ua tsaug rau koj cov ntshav dawb huv thiab ua tsaug koj txoj kev hlub kev chaw dim, ua tsaug rau koj lub txhua txhua lub qhov txhab uas raug nplawm raug ntaus ntawd yog los tso kuv dim ntag no. Ces thaum nej paub li no lawm ces dab mas dab ntshai qhov ntawm no ntag, dab ntshai Tswv Yexus cov qhov txhab ntawd ntag. Txawm yog neeg ntiaj teb nplawm los twb yog vim lawv tso cai dab txwj yoog nyob hauv lawv siv lawm ces lawv nplawm Tswv Yexus, tab sis Tswv Yexus ua qhov ntawd tiav rau neeg lawm, rau koj thiab kuv peb lawm ces txoj kev txhaum ntawm dab txwj nyoog ntawd nws tuag thiab tsis muaj feem lawm no na. Ces yog ntawd nej cov uas los ntseeg Tswv Yexus thiab nyob hauv Tswv Yexus, nej thov Vajtswv lawm ces tus dab txwj nyoog ntawd txoj kev txhaum ntawd thiaj kov tsis yeej nej vim nej nyob hauv Tswv Yexus cov ntshav lawm no na. Amen. Neeg lub txim muab ntsia rau saum ntoo khaub lig, lub txim tsis muaj feem los kav muaj txoj kev ncaj ncees thiab txoj sia Yexus cov qhov txhab kho mob no. Ces yog ntawd mas peb txhob xav tias qhov txhab, tab sis mas nws txhais tau tias txhua txhua qhov uas lawv nplawm Tswv Yexus es nqaij ntuag ntshav nrog ntawd thiab lawv saib tsis taus Tswv Yexus, lawv nti ob ncauj rau Tswv Yexus, lawv hais lus phem saib tsis taus nws, cov no yog cov Tswv Yexus ua tiav tag nrho rau koj thiab kuv peb no na. Ces yog ntawd thaum nej muaj tej qho kev nyuaj siab, tib neeg ua tsim txom nej, ua phem nej los nej qi nej lub qhov muag, nej xav txog saum tus ntoo khaub lig, xav txog saum tus ntoo khaub lig, xav txog cov Tswv Yexus raug tsim txom. Nej paub tias lawv nplawm ib zaug no ces lawv nplawm ua 39 nplawm no na. Mas lawv cov nplawm thaud no mas lawv ua cov nplawm cov ruaj ruaj na yom, es lawv ua zoo nkaus li muaj ntsis ntse tsawv ntawd na, ces thaum lawv nplawm ces hlais koj cov nqaij to ntag no na. Nws zoo no. Ces yog ntawd yus xav txog tej ntawm no, xav txog tej no es Tswv Yexus thiaj li, nws thiaj ua hauj lwm rau yus na. Ces nyob rau 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9 yog peb lees peb lub txim, Vajtswv ncaj ncees thiab tso siab tau, nws yuav daws peb lub txim thiab ntxuav peb tej kev phem huv si mus no na. Ces yog ntawd mas nyob rau qhov ntawm uas 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9 no mas Tswv Yexus, no qhov no mas Yauhas hais rau cov neeg twb yug dua tshiab rau Vajtswv tus Ntsuj Plig los. Lawv txawm yug dua tshiab rau Vaj Ntsuj Plig los dab yeej yuav ntxias kom lawv poob kev txhaum lossis lawv ua tau txhaum thiab no na. Tab sis yog thaum lawv paub zoo li ntawd no ces lawv tsum tau los lees os, ces Vajtswv mam rov qab ntxuav kom lawv dawb huv rau qhov peb tseem nyob lub ntiaj teb no. Ces yog ntawd mas txoj kev txhaum mas nws mus mus los los ua hauj lwm rau cov ntseeg li no na. Ces tsis suav tau tias txhua tus ntawd yuav ua tau zoo tag nrho, tab sis muaj ib co mas lawv yuav tsum txhaum xwb. Lawv yuav tsis txhaum qhov kev loj loj, qhov kev txhaum loj, lawv yuav txhaum qhov nyuag kev txhaum me, qhov nyuag kev txhaum me dab tsi, sib cav sib ceg lauj, npau taws lauj, tu siab lauj, chim siab lauj, koj ua tsis haum kuv ua tsis haum koj lauj, yus twb yog ib co ntseeg los ib leeg tseem ntxov ib leeg lauj, ces cov no dab txwj nyoog ua hauj lwm rau cov no rau neeg lawm no na. Ces yog ntawd mas peb thiaj tsum tau lees os no na. Peb thiaj tsum tau lees no na. Es nim no Tswv Yexus cov ntshav rov qab los ntxuav peb, ces nws thiaj li muab cov niag dab txwj nyoog ua dag ntawd ntxias nyob rau peb lub siab peb lub cev peb tej rab ntshav no mas rov qab muab nws yaws du lug tawm mus ces nkaus lub lauj kaub tais diav uas khub khub, tab sis mas koj muab tshuaj xus mus ntxuav ces rov qab dawb paug tuaj lawm no na. Ces thaum nej dawb paug ces dab nyoog ua tsis tau dab tsi lawm, tab sis dab ntxwg nyoog kuj nrhiav ib co sij hawm yuav rov qab ua kom tsuas thiab es dab nyoog thiaj tau chaw nkaug thiab no na. Tab sis nco ntsoov, txoj kev txhaum nws tuag thiab nws tsis muaj feem kav lawm. Yog txhais tau cas? Txhais tau tias yog koj tsis tso cai ntxwg nyoog ces ntxwg nyoog ua tsis tau dab tsi rau koj li no na. Yog koj tsis tso cai txoj kev txhaum ntawd los kav koj ces txoj kev txhaum ntawd yeej kav tsis tau koj li. Yog koj lub siab no qhov design ntawd nws nyiam dab tsi tshaj ces tus ntawd yuav yog koj tus qhev los lossis koj tus uas nim no tswj koj los no na. Ces peb nyob hauv Tswv Yexus es Tswv Yexus nyob hauv peb ces Tswv Yexus yog tus tswj kav peb. Tab sis yog peb nyob hauv txoj kev txhaum es kev txhaum loj tshaj peb lawm no ces txoj kev txhaum ntawd los khi los kav peb xwb no na. Ces yog ntawd mas thaum peb paub qhov tseeb tseeb hauv Vajtswv txoj lus no ces peb tsis tso cai txoj kev txhaum ntawd khi peb kav peb ces ntxwg nyoog ua tsis tau dab tsi li no na. Amen. Ces nco ntsoov txhob tso cai rau ntxwg nyoog los muab txoj kev txhaum khi yus ntxiv lawm no na. Ces yus tsum txawj tawm tsam txawj foob tus dab ntxwg nyoog ntawd. Yog qhov twg nej muaj cai hais ces nej hais tau, yog qhov nej pom tias ua yog txhaum ces txhob ua xwb no ces muaj tej yam nej peb yuav tsum muaj cai hais, yuav tsum muaj cai ua kom tiav thiab txhob tias qhov twg los niam tso rau Vajtswv tag nrho xwb, tab sis tej yam koj yuav tau nqis tes ua kom tiav es Vajtswv mam nrog koj, Vajtswv mam pab koj thiab no na. Amen. Yog koj pom hais tias koj yog neeg txhaum ces lees koj lub txim, Vajtswv thiaj yuav zam txim rau koj. Yog koj pom tias koj twb tau ua txhaum lawm ces koj lees, tab sis koj yeej tsis tau ua txhaum, dab nyoog tab txwm tawm tsam koj no ces koj tsis lees no, koj cia tawm tsam tus dab ntxwg nyoog ntawd no na. Ces qhov no mas txhais tau cas? Txhais tau tias dab nyoog los ntawm koj yog ib tug neeg hlub Vajtswv mas, koj yeej thov Vajtswv, koj yeej no hauj lwm rau Vajtswv, koj yeej ntxuav koj lub siab dawb huv rau Vajtswv, tab sis qhov zaum dab yuav nkaug koj tej kev xav no na. Ces thaum zoo no ces koj tsis yog lees txim los tab sis koj hais ncaj qha rau tus dab ntxwg nyoog ntawd tias, niag dab ntxwg nyoog na, kuv tsis tso cai koj los rau kuv tej kev xav na. Kuv paub tias koj yog tus tab tom yuav nkaug rau kuv tej kev xav kom kuv xav phem xav tsis zoo kom kuv ua neeg txhaum, tab sis kuv tsis tso cai rau koj no na. Koj cia li tawm plaws ntawm kuv txoj kev xav kuv lub hlwb hau mus no na. Ces qhov no koj tsis lees os. Tab sis yog qhov hais tias koj twb tau ntxub ib tug tib neeg, koj twb tau cem nws lus phem, koj saib tsis taus nws, koj lam iab liam ntxo nws lawm no ces koj yuav tau los lees no na. Lees ces kom Vajtswv zoo ua hauj lwm kom tus dab nyoog no txhob muaj cai thiab no mas. Amen. Ces nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 103 nqe 12 tias, hnub tuaj nyob deb, hnub poob npaum li cas nws daws peb tej kev fav xeeb pov tseg npaum li ntawd no. Txhais tau tias yog ntawd mas peb tej kev txhaum mas Vajtswv muab ua nim no tshem mus deb tshaj plaws yam uas nws rov qab los tsuas tsis tau peb lossis nws los kov tsis tau peb los no ces yog Vajtswv twb zam txim rau koj ces Vajtswv tsis suav lawm na, txhais no na. Tab sis yog koj pib dua ib qho tshiab no ces koj tau lees qhov ntawd Vajtswv mam rov qab los ua hauj lwm rau koj qhov kev uas txhaum tshiab ntawd lossis qhov uas koj ua tsis tau zoo ntawd no na. Nco ntsoov li no. Yog thaum nej lees nej cov nej twb lees tas ntawd lawm ces nej tsis lees tab sis xav zoo zoo, koj puas tau muaj ib qho tshiab tshiab tom qab no ua rau koj nyuaj siab, koj poob siab, lawv tau ua rau koj ntxhov siab, ua rau koj tsis muaj kev zam txim ces los xav txog qhov ntawd ntag no na. Ces hais qhov ntawd ces Ntxwg Nyoog yuav tsum ntshai xwb no na. Amen. Ces nyob rau hauv no tias Vajtswv muab neeg cov kev txhaum zam tag nrho, Vajtswv zam leej twg nws tsis muab rub rov los no na. Qhov zaum mas dab nyoog dag rau nej tias Vajtswv twb tsis zam rau koj, koj txhaum txhaum Vajtswv tsis yuav koj, nej txhob ntseeg lub suab no na. Lub suab no tsis yog Vajtswv hais, nej tsum rov qab mus nyeem Vajtswv txoj lus thiab Vajtswv hais li cas no ces nej tsum txais yuav Vajtswv txoj lus xwb ces tus dab thiaj dag tsis tau nej no na. Dab yuav dag hais tias Vajtswv tsis zam txim rau koj no na. Yog koj lees tiag Vajtswv yog tus yuav zam tag nrho no na. Yog koj tsis lees yuav tsis muaj kev zam txim. Es yog yus tsis kam lees es yus pheej npog yus tej kev txhaum no ces tus dab los tsis kam khiav mus thiab ces Vajtswv txoj kev zam txim thiaj ua hauj lwm tsis tau rau yus xwb, tab sis tsis yog tias ua tsis tau os. Yog yus lub siab no lees thiab yus ntseeg tiag lawm no ces nws ua tau, tab sis mas yog qhov ib co tib neeg no mas nws pheej, nws tseem nyiam kev txhaum na, ces nws tseem ua kev txhaum qhev ces txoj kev txhaum thiaj li khi tau nws, txoj kev txhaum thiaj tsis tuag ntawm nws no na. Tiam sis yog nws txais yuav Tswv Yexus kav nws lub neej lub siab tiag tiag lawm nws ntxub txoj kev txhaum ces txoj kev txhaum yuav tsum tuag ntawm nws thiab kav tsis tau nws los no na. Amen. Ces number 2 pib qhov tshiab na. Sawv khov kho pib qhov tshiab ntawm koj tus kheej, Vajtswv yuav txhawb koj lub zog, txhob tag kev cia siab rau lub neej hauv ntiaj teb no no yom. Yog ntawd muaj ib co viv ncaus lawv hu tuaj rau kuv mas lawv tias niam xwb, kuv twb yug rau tshiab ntsuj plig tab sis mas cas ib ntus no qaug zog lossis nyuaj siab tsis paub ua li cas. Ces kuv tias peb nyob rau lub sij hawm qaug zog, tsis yog koj ib leeg qaug zog, cov thawj coj cov xib fwb lub zej lub zos txhua lub teb chaws muaj kev qaug zog tag nrho. Tab sis qhov koj yuav kov yeej koj tau rov qab txhawb koj tus kheej lub zog, koj tau rov qab thov Vajtswv, koj tau rov qab hais kom Vajtswv txhab lub hluav taws ntxiv rau koj, tuav koj lub taub hau, tuav koj lub hauv siab, hais tias los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe txhab lub hluav taws ntxiv rau kuv ntag, txhab txoj kev ntseeg ntxiv rau kuv ntag kom kuv muaj zog khov kho, kuv sawv tau khov kho, kuv tsis swb li ntag no na. Nej cov nej ho paub hais zoo nkaus lus Meskas ces peb siv tias tuav kiag peb lub hauv siab peb taub hau ces hais rau Tswv Yexus tias kuv hais los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, holy fire, holy fire no na, more fire no mas txhab kom ntau tshaj ntxiv ntag no na. Nws zoo ntawd na. Ces yus tsum tau hais no ces yus thaum nej hais no tas nej hais cov lus txawv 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 mus ces Vajtswv lub chim nej mloog Vajtswv lub chim los sib laub lug li os. Ces thaum ntawd nej mloog nej ob txhais tes zoo nkaus li chob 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 ho zoo nkaus lub hwj chim los rau nej, nej hnov kub los lossis tej thaum nej tsis hnov kub los ywj tab sis nej hnov lub hwj chim chob chob nej txhais tes li fab plev los rau nej no ces lub hwj chim twb los rau nej lawm no. Ces yog ntawd mas zoo nkaus li cov niag, peb yog cov niag uas lub niag teeb xwb na, peb yuav tsum mus txhab roj ntawm Vajtswv mas lub teeb nws thiaj puav no na. Tsis tias koj tau Vajtswv lub hluav taws koj cia li kav koj mus ib txhis, tsis yog li ntawd, rau qhov nws txawj tag, peb tsum mus txhab ntxiv txhab ntxiv txhab ntxiv no na. Yog muaj cov xib fwb ces kom lawv thov Vajtswv txhab ntxiv, koj yog tsis muaj los koj thov Vajtswv kom Vajtswv txhab rau koj ntag no na. Amen, nej thiaj tsis qaug zog. Ces yog ntawd nyob rau Yaxayas tshooj 40 nqe 31, tiam sis cov uas tos rawv Yehauvas yuav tau zog tshiab tuaj, lawv yuav muaj tiv ya ib yam li tej dav, lawv yuav dhia tsis txawj txog siav, lawv yuav mus kev tsis txawj tsaug leeg no na. Ces nqe no los koj nyeem nqe no ces koj tsum hais tias Vajtswv, Tswv Yexus Khetos, lub sij hawm no kuv qaug zog zis tab sis kuv los cuag koj lawm mas koj yuav txhawb kuv sab ntsuj sab plig kuv lub cev no ntag, kom kuv muaj zog puv npo sab ntsuj plig ntawm koj, kuv zoo li tus dav uas ya siab tshaj plaws thiab kuv yuav tsis tsaug leeg tsis swb hlo li ntag no. Los ntawm Tswv Yexus lub npe kuv hais ntag no. Amen. Ces nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17 tias, vim li no yog leej twg nyob rau Khetos tus ntawd kuj raug muab tsim dua tshiab lawm no na. Ces yog tias koj ncauj Tswv Yexus Khetos tiag tiag lawm ces Tswv Yexus Khetos yeej hloov tau txhua yam tag nrho ntawm koj tus kheej li os no na. Ces peb tsum ntseeg li no na. Mas thaum lawv thov Tswv rau nej mas nej pheej tias, ub, xyov tes es puas tau ne, puas hloov ne. Txhob hais no na, yog koj hais no ces koj dauj lawm, koj twb ua xyem xyav lawm ces Vajtswv lub chim tsis ua hauj lwm rau koj no. Yus lub siab tsum ntseeg no na, ces tej thaum ces nws hloov kiag koj tam sim ntawd, tab sis tej thaum ces koj txoj kev ntseeg tsis muaj zog txaus no ces luag qhia koj paub hais tias koj ntseeg ntseeg os no ces koj pheej ntseeg pheej ntseeg mus ces nws maj mam ua hauj lwm rau koj li ob peb hnub no na, ces mam tiav rau koj no na. Tej tug ces Vajtswv maj mam ua hauj lwm nws li uas peb hnub los ib vas thiv thiab los no ces maj mam hloov me ntsis me ntsis ces nws mam tiav no na. Tej tug ces nws txoj kev ntseeg loj loj thiab nws lub siab tsis muaj qhov xav ntau yam no ces teb hloov kiag tam sim ntawd tag nrho li no. Ces los ntawm koj txoj kev ntseeg, muaj ib tug me tub nws kom nws mob ces nws leej txiv thov Vajtswv rau nws. Ces leej txiv thov Vajtswv rau nws tag los nws hais leej txiv tias, kuv txiv a, koj twb thov Vajtswv tag zoo nkaus kuv twb tsis zoo es no. Leej txiv hais rau nws tias, koj puas ntseeg no? Nws tias, kuv ntseeg tab sis cas kuv twb tsis zoo ne. Tias, koj yuav tsum ntseeg mus txog peb hnub na koj thiaj zoo no. Ces nws ntseeg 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 txog peb hnub ces nws zoo tu qab kiag no na. Nws zoo li no, xav txhawb nej lub zog li no. Ces yog ntawd koj ntseeg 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 ces tos nco cas Vajtswv cia li muab koj hloov kiag, koj cia li zoo, koj cia li nyob kaj siab lug, koj tsis ntshai tsis nyuaj siab li os, koj cia li puv npo Vajtswv lub chim ces thaum ntawd koj zoo nkaus tus dav ya siab tshaj plaws lawm no. Amen. Nyob rau Loos tshooj 12 nqe 2 tias, tsis txhob yoog raws li tej neeg tiam no ua, nej yuav tsum txais kev hloov dua siab, nej tej kev xav thiaj yuav hloov dua tshiab no na. Txhais tau tias yog ntawd mas koj txoj kev xav mas tsum xav li Vajtswv txoj lus qhia uas koj tau kawm ntawd, koj txhob mus xav li neeg ntiaj teb os. Neeg ntiaj teb ces lawv hem lawv hais ub hais no ces twb tsis txaus ntshai los lawv muab ua zoo nkaus ntshai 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 lauj no ces zoo nkaus li qhov no yog ntiaj teb seem os no yog. Zoo nkaus niaj hnub no peb mus saib news, peb mus saib news es lawv qhoj kev sib ntaus sib tua neeg tuag pawg lug mas yus ntshai xav tias o, ntshe tsam ib hnub yuav zoo ntawd, tsam ib peb hnub kuv tuag, ntshe yuav ua no, ntshe yuav tshaib nqhis poj no ces cov no rov qab hem yus yam qab rau yus qaug zog, rau yus tsaug, rau yus pw tsis tau tsaug zog yus nyuaj siab no. Tab sis peb txhob xav tej no, peb tsum xav li Vajtswv xav, xav li Vajtswv txoj lus uas peb nyeem ntag no na, hais tias tus uas nws muaj Vajtswv tiag tiag lawm nws tsis ntshai txoj kev tuag, nws tsis ntshai qhov mus ntsib Vajtswv no. Ces yog ntawd yus tsuas tias kuv tus Vajtswv nyob nrog kuv lawm kuv tsis ntshai no na. Kuv yuav tsis ntshai, kuv yuav sawv khov kho. Yog lub sij hawm los txog lawm kuv yuav mus ntsib kuv tus Vajtswv ntag no na. Ces yus rov qab txhawb yus khov kho yus tsis ntshai li no. Ua lawm txoj kev ntshai no mas ib tug hem mas ntshai tas lawm 10 tawm leej li hos. Tab sis yog ib tug muaj zog no ces nws muaj peev xwm rub tau 10 leej ntawd rov qab sawv los khov kho muaj zog no na. Amen. Mas nej yuav paub hais tias Vajtswv lub siab nyiam li cas thiaj paub tias yam uas zoo thiab yam uas txaus nws siab thiab yam uas zoo kawg nkaus. Amen. Yog koj twb tsis kam koj lub siab rau Vajtswv hloov, es koj yuav cas paub yam uas zoo ntawd na? Yuav tsum tso Vajtswv hloov yus thiaj paub tias o, nyob hauv Vajtswv zoo no sav, nyob hauv ntiaj teb zoo no sav. Thaum kuv thov Vajtswv, kuv nyob hauv Vajtswv mas kuv kaj siab lug xwb, tab sis kuv nrog cov seem ntiaj teb, lawv hais ntiaj teb seem es lawv hem li hem mas o, cas ib pliag xwb kuv cia tsis tau luag, kuv cia ntshai, kuv cia nyuaj siab los no ces koj thiaj paub tias ob qho no sib txawv li cas no na. Amen. Ces yog ntawd qhov no thiaj qhia rau peb tus kheej hais tias kuv yuav tsum nyob hauv Vajtswv, xav li Vajtswv xav, Vajtswv xav li cas. Tej zaum nej yuav tias peb twb tsis paub Vajtswv ne, peb twb tsis tau mus nrog leej txiv hais lus ne, peb cas paub. Txoj lus nej kawm no ces yog Vajtswv lub tswv yim ntag, yog Vajtswv tus Ntsuj Plig, yog Tswv Yexus ntag, ces nej xav li cov peb kawm no ces yog nej xav li Vajtswv xav ntag no na. Tab sis nej mus xav li lub ntiaj teb no, niaj hnub qhov nuj sib ntaus sib tua nruj ua tswv ua phem ces qhov ntawd yog ntiaj teb seem los no na. Amen. Lossis yus tus kheej txoj niag kev xav, yus rov qab hem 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 yus mas yus nyuaj siab tag lauj. Cov neeg nrog koj nyob ntawd mas cia li nrog koj quaj nrog koj nyuaj siab lauj, tab sis tiag tiag tab sis nws muaj tseeb li ntawd no cov ntseeg. Ces yog ntawd mas peb yuav tsum, twb yuav txaus ntshai los peb yuav tsum muaj qhov sib txhawb es sawv khov kho peb thiaj yeej no. Amen. Yog ntawd nej twb pom tias peb muaj cov Hmoob es sib hem no yom. Zoo nkaus nws pom ib tug neeg dub zaug los mas nws xav tias yog dab no, cia li tias ua nws pom dab no ces cov niag ntawd cia ntshai tas, tab sis tiag tab sis nws yog dab thiab yog nws cov niag hauv ib pab niag sawv mus tso quav tso zis es los es tsaus ntuj es lawv tsis saib zoo es nws mus es niag duab tod yees tuaj xwb na. Ces nws zoo li no na cov ntseeg. Ces neeg hem neeg ces haj yam ntshai npaum dab hem thiab na. Amen. Yog nej twb muaj Vajtswv lawm ces nej tsum tau tsob ntshai na. Qhov peb kawm ntawm no na. Efexus tshooj 4 nqe 23 tias, thiab cia nej tus ntsuj plig thiab kev xav raug hloov dua tshiab no mas txhais tau tias koj sab ntsuj plig mas koj yuav tsum focus lossis tsom ntsoov rau Vajtswv txoj lus thiab tej uas koj kawm ntawd xwb mas koj lub siab ntawd thiaj ruaj khov na na. Ces zoo nkaus peb tus ntsuj plig txuas rau Vajtswv yog peb lub siab khov kho, tab sis thaum uas peb lub siab ywj fab ywj fwj, peb fwj tais caus, peb ntshai no ces peb sab ntsuj plig tsis muaj zog ces nkaus li nws los sib txoos ua ke li ntawd no na cov ntseeg. Ces yog ntawd peb yuav tsum kawm cov no pab koj thiab kuv tus kheej thiab koj tus kheej peb sawv daws rau qhov peb nyob rau lub neej es muaj kev nyuaj siab ntau ntau yam, kev txhawj kev ntshai, kev mob ntau yam zoo yam li tus viv ncaus puag ta, yus nyob no xwb los yus txhawj tus ub tus no yus xav ntau yam tab sis tiag tiag twb tsis muaj tseeb npaum li ntawd thiab no na. Ces yus ua no ces dab neeg tab tom nkaug yus ces ua rau yus tus kheej no zoo nkaus ces txav deb Vajtswv lauj, cas ua kuv twb muaj kev ntseeg tsis muaj lauj, tab sis vim yog yus tsis ceev faj ces yus pheej muab txoj kev ntshai ntawd los xav ua ntej ces Ntxwg Nyoog thiaj ua hauj lwm cuam tshuam nrog yus no na. Ces hmo peb kawm no hais tias txoj kev txhaum nws tuag tsis muaj feem kav kuv los no na, es peb tsum nkag siab qhov ntawd no. Ces yog Titus tshooj 3 nqe 5 tias Vajtswv cawm peb dim tsis yog vim peb ua ncaj ncees, tiam sis yog Vajtswv txoj kev khuv leej uas nws ntxuav peb kom yug dua tshiab thiab tsim dua tshiab hauv Vaj Ntsuj Plig uas dawb huv no na. Txhais tau tias yog ntawd mas tsis tias peb tuaj tau ncaj ncees peb thiaj tau txais cov koob hmoov, tab sis Vajtswv pom zoo Vajtswv txoj kev hlub lawm mas Vajtswv thiaj tso Vajtswv tus tub Tswv Yexus los ua tiav lawm, ces Vajtswv thiaj muab peb yug dua tshiab hloov dua tshiab hauv sab ntsuj plig sab nqaij tawv ntag, rau hauv Vajtswv tus Ntsuj Plig ntawm cov lus cog tseg ntawd no mas thaum Tswv Yexus hais mas nws tias yog kuv tsis mus ces tus pab no tsis los, kuv mus mas tus pab no mam los. Tus ntawd yog tus uas Leej Txiv tso los pab nej, yog tus Ntsuj Plig dawb huv yuav ua hauj lwm nej lub siab thiab nrog nej nyob, yuav pab nej thiab qhia nej ntawd ntag na, yuav taw qhia nej na. Mas nej nyeem txoj lus nej tsis nkag siab ces nws ua kom nej to taub txoj lus ntawd ces tus Ntsuj Plig dawb huv no yog tus hloov peb tham no na. Amen. Ces nyob rau 1 Petus tshooj 1 nqe 23, nej twb yug dua tshiab lawm, tsis yog lub noob uas txawj lwj tas, tiam sis yog lub noob uas tsis txawj lwj, vim Vajtswv txoj lus uas muaj txoj sia thiab nyob mus li no mas txhais tau tias yog ntawd nej yog cov uas Vajtswv xaiv cia, Vajtswv muab nej yug dua tshiab lawm mas nej yuav tsis tuag los, nej tsis tuag sab ntsuj plig los. Mas nej yog cov noob uas zoo ib yam li cov laus thaum ub lawv cog pob kws cog dib cog nplej na, mas lawv muab ib co coj mus tsoo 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 noj, muab coj mus plaub hlawv pov tseg ua cas los ywj, tab sis lawv khaws ib co ua noob cia no na. Mas cov ntawd mas lawv coj mus cog mas lwm xyoo rov qab tuaj dua ib co ces tau noj li no ces peb yog lub noob uas Vajtswv coj mus khaws cia lawm es Vajtswv yuav rov qab muab cog dua tom ntej os. Ho cov dua lwm cov no ces yog cov niag es muab noj tas lossis muab siv tas lawm xwb na na. Ces cov no mas yog ib co paj lug xwb no na, tab sis mas nws txhais li ntawd, txhais tau tias yog Vajtswv hlub koj, Vajtswv xaiv koj lawm no ces nyob hauv koj sab ntsuj plig tsis raug tuag los. Peb yuav tuag ntawm lub nqaij tawv tab sis peb sab ntsuj plig Vajtswv tsa sawv tom ntej no los ua noob cia na, no mas kom peb tsum nkag siab qhov no no. Yog ntawd mas Vajtswv thiaj muab nej yug dua tshiab, muab nej reborn again the Holy Spirit uas Vajtswv lub tus ntsuj plig lub cim nias rau nej uas muab nej hloov los rau ntawm Vajtswv lub hwj chim ntawd ntag lawm no na. Es kom nco ntsoov li no, amen. Kev hloov dua tshiab yog koj tsis kam tso siab rau Vajtswv hloov mas yuav yuav nyuaj koj heev. Tab sis yog koj tso txhua yam mus raws li Vajtswv pom zoo, koj lub siab yuav rov muaj zog thiab koj yuav sawv khov kho lawm yav tom ntej no. Amen. Ok, ces yog ntawd mas thaum kuv yug dua tshiab mas kuv mas kaj siab tiag tiag na. Ob, Vajtswv muab yus hloov mas lawm sim neej no mas yus mas ua cas yuav kaj siab npaum no lauj. Tab sis ua cas thaum Tswv Yexus los hais rau kuv, Tswv Yexus hais rau kuv tias, koj nco qab ntsoov kuv xaiv koj cia na, tom ntej no koj yuav raug kev txom nyem, raug kev tau zoo, koj txhob tso kuv tseg. Ho, es zoo siab npaum no es twb tsis muaj qhov kev nyuaj siab kev txhawj kev ntshai li cas Tswv Yexus hais ntawd ne. Tab sis txoj kev zoo siab ntawd muab yus hloov tag ces tom qab ntawd yuav raug kev sim siab sib tsub sib nias tuaj ntawd lawm. Ces niaj hnub no qhov nej sawv tsis khov ces vim tej zaum nej yuav hnov Vajtswv lub suab, nej tsis hnov, Vajtswv muab nej hloov tas ces nej tsis hnov ces thaum nej raug kev sim siab ntau ntau ntawd ces nej thiaj li tso Vajtswv tseg, lossis nej thiaj li plam Vajtswv, lossis nej thiaj li ua qaug zog sawv tsis taus ntxiv lawm no na. Ces yog ntawd mas thaum uas kuv qaug zog kuv raug kev sim siab ntau ntau sawv tsis taus, ces kuv xav txog cov no na. Kuv xav txog cov Tswv Yexus qhia kuv ntawm no ces kuv tias, o, thaum ntawd mas Tswv Yexus yeej muab yus hloov tiag tiag, yeej muaj txoj kev thaj yeeb zoo siab tiag, tab sis tam sim no yus raug kev sim siab tsaus ntuj nti, tsis muaj twg paub tsis muaj twg pab, tab sis mas Tswv Yexus twb tias kom txhob tso nws tseg, nws xaiv yus no mas yus yuav tsum paub tias nws xaiv yus lawm mas nws yeej yuav nrog yus, txawm yus yuav raug tsim txom ntau npaum li cas hauv lub cev nqaij tawv no los Tswv Yexus yeej tsis tso yus tseg, nws yeej hlub yus lauj no ces yus pheej tias Tswv Yexus, kuv paub tias koj hlub kuv, Tswv Yexus, kuv paub tias koj pab kuv, kuv paub tias koj tsis tso kuv pov tseg, hallelujah, hallelujah no ces yus nrog nrog Tswv Yexus tham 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 ces ib pliag yus rov qab zoo siab tuaj lawm na. Ces yus rov qab txhawb yus tus kheej ces yus tus ntsuj plig thiaj muaj zog, ces yus tus ntsuj plig muaj zog ces nws txuas nrog Vajtswv lawm ces thaum Vajtswv lub hwj chim los ces yus thiaj kov yeej ntawm sab nqaij tawv ntawm no no na. Amen. Ces peb kawm Vajtswv txoj lus li no, yog nej tsis nkag siab qhov twg los peb mam sib tham es kuv thov Vajtswv xaus. Hallelujah, Tswv Yexus, ua tsaug rau koj txoj lus ntawm no, koj foom koj hmoov koj cov me ntxhais me tub ntawm no Vajtswv, es kom peb nco ntsoov koj yog txoj kev hlub txoj kev zam txim, es koj nyob rau hauv peb lawm ces peb yuav muaj txoj kev hlub ntawm koj rau hauv peb, kom peb puv npo koj txoj kev hlub, puv npo koj txoj kev zam txim, es kom peb khiav dhau tej kev sim siab uas nyuaj nyuaj ntawd, peb tso siab rau koj Vajtswv, vim koj hlub peb, koj muab peb hloov tag lawm. Koj yeej paub peb lub neej nyob ntiaj teb, peb yuav ntsib teeb meem li cas, peb yuav raug li cas, koj yeej paub tag nrho, es peb tso siab koj Tswv Yexus, es koj foom koj hmoov koj cov me ntxhais me tub ntawm no, es yog leej twg qaug zog thiab leej twg pheej poob siab pheej txhawj pheej ntshai los kom lawv hnov lub suab no, lawv kom lawv sawv khov kho, thiab lawv hais rau lawv tus kheej tias lawv yuav tsis swb tsis ntshai vim Tswv Yexus muaj koj nyob nrog lawv. Es ua tsaug koj, koj foom koj hmoov koj txoj lus no rau txhua txhua tus uas tau hnov lawm, kom lawv sawv khov kho zoo tus dav uas ya siab tshaj plaws, thiab lawv yuav tsis qaug zog vim koj hlub lawv thiab koj xaiv lawv cia lawm. Es lawv yog lub noob uas tsis txawj lwj lawm, lub noob uas yuav nyob mus ib txhis ntag Tswv Yexus, es ua tsaug koj, amen.